jouj im kakewaan ñan kōj kajjojo, ñan family ko ad kajjojo barāinwōt ñan jerbal eo an. Ro otemjej rej mour ñan e, im eklejia ko kajjojo ipeḷaakin aelōñ kein. Ekwe, kaṃṃoolol aolep, bar juon alen im karuwainene aolep ro rej itok jān jiko rūttoḷọk likin Hawaii im ilikin Big Island. Lewōj juon Happy New Year eṃṃantata ilo jọteen in rainin. Lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan im koṃṃool kōn aṃ kobatok ilo jọteen in. Jej itok bwe jen kōṃṃane double, kōṃṃane jerbal iiō eo ad, barāinwōt jar in New Year in ad. Im jenaaj, ālikin wōt jerbal, baaṃle otemjej renaaj New Year ijo rej pād ie āinwōt kapijuknen. Kōnke bukwōn in ej ad in ḷōṃṃoḷo im jej jab kōṇaan ewōr ri nañinmej renaaj kōṇaan kar jar ak eḷap an ṃōḷo kiiō ijeṇ. Jej kōjparok doon im barāinwōt ij tōmak enaaj iiō dein ilo ad kain in ak iiō in laḷ jenaaj bar kōṃṃan āinwōt jaar kōṃṃan ilo iiō ko ḷọk ilo ad naaj, an nañinmej in naaj dikḷọk. Im jenaaj kōṃṃane iien countdown ad ilo kapijuknen ko ad kajjojo, jabdewōt ijo kwōkōṇaan ilọk ñan e, aṃ wōt pepe. Men eo dein jeñan kōṃṃane iien service in ad ilo jọteen in rainin. Im enaaj ijjino jar in ṃaan iiō in jān kiiō ḷọk ñan jeṃḷọk ilo jota in Sunday ilo Jabōt in ej pedotok. Ekwe, inaaj kōtḷọk ñan tikōn rein bwe ren uṃaam tōl kōj ilo jọteen in rainin, renaaj jino iien jar in ṃaan iiō in ad eñ. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt. Ñe koṃṃool rikaki, iọkwe in jota ñan aolep kab lewōj Happy New Year. Ekwe, ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol e kōn mour kein ad bwe jemaroñ in kobatok iṃaan mejān. Im barāinwōt kaṃṃoolol e kōn awa ko rej mootḷọk jaar anemkwōj ilowaan im kōṃṃani aolep jerbal ko otemjej ad ilowaan rainin. Jej lo bwe Anij ej eṃṃan im ear tōl kōj iuṃwin elōñ awa ko rej mootḷọk. Im wōn eo ej kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an ilo jọteen in rainin bwe jej maroñ in pojak in ioon year 2021. En ba amen. Amen. Ikōṇaan barāinwōt kile im kautiej rikaki in jined im jemed ilo jọteen in rainin kōn aer maroñ in letok iien in eṃṃan bwe in juon MC ñan kōjwōj ilo jọteen in rainin. Barāinwōt tikōn in im kōrā in tikōn in im kōjwōj kajjojo ilo jọteen in rainin. Im ijo kwōj pād ie ilo ad leḷọk ñan music bwe en letok jet ainikien ko me jej itok ñan ad tok im kōttāik mour kein ad iṃaan mejān Anij. Leḷọk kōj im barāinwōt kajjitōk bwe en kakāāl kōj ilo jọteen in rainin. Im jenaaj kajjitōk ippān music bwe en wōnṃaanḷọk wōt im letok juon ainikien eo emeḷọk. Ijo kwōj pād ie, nōbar Anij ilo būruōṃ im jar im leḷọk eok ilo jọteen in rainin. Ilo an ej leḷọk iien in bwe rūkaki in jemed en kōpeḷḷọk kōn jar. Ijo kwōj pād ie kwōn leḷọk eok wōt ñan Anij ilo jọteen in rainin. Ijo jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jillọk ijo jej pād ie, jenaaj jar. Im ij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo jọteen in ṃoktata. Kile eok im reiwōj ñan eok juon Anij eḷap eo ej kabwijer men otemjej, eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ im lọjet im men otemjej ilowaer. Anij eo an lañ im laḷ im āne im ro rej jokwe ilowaan barāinwōt. Koṃṃool kōn iiō in ej pojak in jeṃḷọk ṃōttan jejjo wōt awa jān kiiō. Iiō eo kōm ar pād ie im mour ilowaan, kōm ar lo jipañ ko aṃ reḷḷap, jerbal ko aṃ rekabwilōñlōñ, im jouj im iọkwe aṃ eḷap ñan kōm. Koṃṃool kōnke kwōj juon Anij ekar jab likjab. Anij eo ekar kallimjek kōm meñe kōm armej ro rej jab kabuñbūruoṃ elōñ iien. Ak Anij, kōn dettan jouj eo aṃ im iọkwe aṃ ñan kōm, kōmij jab maroñ in kōḷḷāiki. Kōmij ruṃwuri im koṃṃool kōn 2020. Ej pojak in jeṃḷọk, ak ej pojak in mootḷọk jān kōm, im kōm naaj itok bwe kōmin wawa ilo juon iiō ekāāl. Kaṃṃoolol eok kōn elōñ men ko kōm ar iooni, nañinmej im barāinwōt ñūta im būroṃōj, ak kwaar pād ippām im jipañ kōm. Kiiō ilo iiō in kōmij kobatok ṃaan mejaṃ. Im ij kōṇaan kōttāik kōm Irooj im bar juon alen kaṃṃoolol eok kōn juon iiō kōmij pojak in deḷọñ ie ak mour ilowaan. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt ilo iiō in, kōmij kōttāik kōm ṃaan mejaṃ Irooj bar juon alen kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im karreoḷọk kōm ilo jọteen in rainin jān aolepen kar bōd ko am, likjab ko am im jajeḷọkjeṇ ko am. Jouj im kōḷmānḷọkjeṇ am im kōḷmānḷọkjeṇ ko am būruōm, mour kein am im ānbwinnōm im bōklōt ko am kōn bōtōktōkin Jisōs. Irooj, kōmij jab lo elōñ men ko kōm bōd kaki, ak kōmij ṃōṇōṇō kōnke ewōr juon am Anij eo ejjab pilo kōṇaan lo ijo eṃwilaḷ. Kajjitōk bwe kwōn jouj im bōkḷọk jān kōm im kattoḷọki āinwōt an rear ettoḷọk jān kapilōñ. Kajjitōk bwe kwōn jouj im meḷọkḷọki aolepen bōd ko am. Anij, kōmij itok ṃaan mejaṃ ilo iien in im kōttāik kōm, kile eok juon Anij eo eḷap, eo tōllọk in bōk aiboojoj im nōbar jān ro otemjej. Āinwōt ilo jọteen in kōmij itok bwe kōmin nōbar eok im kaṃṃoolol eok O Anij im kautiej etaṃ. Ilo jọteen in bar juon alen ña ij jar im aje wōj iien in, kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃane jọteen in rainin im kōjeraaṃṃan iien service in. Barāinwōt kōjeraaṃṃan iien jar ṃaan iiō in am ilo jọteen an eklejia in bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃane. Jouj im kōjeraaṃṃan būruon aolepen rein raar kobatok ilo jọteen in im barāinwōt ro rej ruṃwij tok wōt ilo jọteen in rainin. Lewōj rein rej pojak in bōk kar tōl kōm ilo jọteen in, tikōn rein ilo aer tōl kōm ilo jọteen in im bōktok naan eo ilo jọteen in barāinwōt. Kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan erro. Tōl erro kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ilo jọteen in. Barāinwōt kwōn jouj im lotok kōm wōj kajjojo kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en jipañ kōm ilo jọteen in ilo wāween am itok iṃaan mejaṃ im kabuñ ñan eok im kaiboojoj eok. Lewōj kōm wōj kajjojo bar juon alen im kōjeraaṃṃan jinoin iien jar ṃaan iiō in am, ṃae iien ej dedeḷọk iien jar ṃaan iiō in. Pād ippām im kakajoor kōm ilo jọteen in. Bar juon alen ij jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs. Amen. Amen. Ṃokta jān ad naaj itok im nōbar Anij ilo jọteen in rainin, ña ij riiti tok ilo 150 Sam. Ej ba, koṃwin nōbar Irooj, koṃwin nōbar Anij ilo tempeḷ eo an, koṃwin nōbar an kajoor ilañ, koṃwin nōbar kōn jerbal ko reḷḷap ear kōṃṃani, koṃwin nōbar kōn utiej bōtata, koṃwin nōbar kōn jilel, koṃwin nōbar e kōn harp kab lyre, koṃwin nōbar e kōn aje im eb ko ami, koṃwin nōbar kōn harp kab flute. Koṃwin nōbar kōn cymbal, koṃwin nōbar e kōn cymbal ko reḷap, eḷap ainikier. Koṃwin nōbar Irooj, koṃ men otemjej rej mour, koṃwin nōbar Anij. Amen. Wōn eo elōñ an menono ilo jọteen in rainin im eṃōṇōṇō in ak epojak in nōbar Anij ilo jọteen in, jen leḷọk elōñ kabbokbok. Amen. Ilowaan music letok bar juon im ruo alen chorus. Ijo kwōj pād ie, jen nōbar Anij ilo jọteen in rainin. Im eṃṃanḷọk ñe jej jutak ippān doon im kautiej Anij ilo jọteen in rainin. Ilo ad buñtōk bate juon ñan ad itok im kwaḷọk ainikied ñan Anij. Eḷaññe ear wōr juon aṃ men in aikuj ak eddo ilo būruōṃ ilo jọteen in rainin, ekwe iien in epeḷḷọk ñan jabdewōt eo elōñ an men in aikuj. Koṃṃool MC. Eṃṃan, wōnṃaanḷọk wōt. Ñan ko, kajjitōk bwe kijjien kotak butaṃwe kein ad ilo ānbwin kein ad ilo jọteen in. Koṃ eṃṃool. Amen. Jenaaj leḷọk aikuj in an tikōn in jemed ilo jọteen in rainin kōn nañinmej ilo jọteen in rainin. Kajjitōk bwe Anij en kakajoor e im uññūr e jān nañinmej kein ej iooni ilo mour in an. Epeḷḷọk wōt iien in. Eṃṃan MC, emaroñ aṃ bōk kōjro? Eṃṃan. Eṃṃan, koṃṃool. Ṃoktata ij kōṇaan kaṃṃoolol Anij im leḷọk utiej im aiboojoj im nōbar etan ilo jọteen in rainin kōn juon iiō eṃṃanḷọk. Barāinwōt kaṃṃoolol e kōn an jouj im tūriaṃo, elōñ kar ri-kwōj ko ilo iien ko rej mootḷọk. Jej lo bwe eṃōj an uwaak aolep ri-kwōj ko kajjojo. Im jej lo bwe ejjab likjab jān kōj jekdọọn wōn. Im kajjitōk eo ilo jọteen in rainin, kajjitōk bwe jen jar kōn ro me rej pād ilo nañinmej in corona, elōñ ilo Amerika kiiō, elōñ ilo Guam jej roñ. Kajjitōk bwe Irooj en kemour er im kōmour er jān nañinmej in corona in. Koṃṃool MC. Amen. Jenaaj lelōñḷọk aikuj kein an rikaki in jemed ilo jọteen in rainin. Meñe iban kōllaajraki ak Anij ededeḷọk an roñ aikuj kein ilo būruon. Iien in epeḷḷọk wōt ñan jabdewōt eo ej lōñ wōt an men in aikuj. Mama Ertina, kwō mute. Ewōr kajjitōk, jouj im unmute aolep, juon im juon enaaj unmute im kwaḷọk uwaak kajjitōk ko an. Mama Ertina, ñe kwō kōṇaan letok aṃ request in kajjitōk, ekwe kwōn unmute eok, jiped mic ṇe bwe ekilōk mic ṇe. Ekun camera ṇe aṃ. MC, wōnṃaanḷọk wōt. Ekwe, alikkar ke jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im depḷọk kōn aolep aikuj kein ilo jọteen in rainin im eḷaññe kwe eo ilo jọteen in rainin elōñ aṃ aikuj ilo būruōṃ, jen leḷọk, jen kotak kakōḷḷe ñan Anij ilo jọteen in rainin im ba, ña eo juon ilo jọteen in rainin im elōñ an eddo ak men in kōttōpar ilo mour in aō. Ñe elōñ nañinmej, Anij ej lo būruōṃ ilo jọteen in rainin. Im ṃokta jān ad naaj itok im jar kōn men in eddo kein ilo jota in, I mean, aikuj kein ilo jota in rainin. Ñan riit ilo Matu 7:7 ej ba, kajjitōk im koṃ naaj bōk, kappukot im koṃ naaj loe, kaḷḷaḷḷaḷ im enaaj peḷḷọk ñan koṃ. Bwe jabdewōt eo ej kajjitōk enaaj bōk, im eo ej pukot enaaj loe, im eo ej kaḷḷaḷḷaḷ enaaj peḷḷọk aor ñan e. Amen. Ijo kwōj pād ie, jenaaj jiṃor jillọk ippān doon im bōk wōt juon ilo jota in rainin ilo ad itok im lilōñḷọk aolep men in aikuj ko ilo jota in rainin. Ilo an music wōnṃaanḷọk wōt kōn background in, ñan ij wōnṃaanḷọk wōt im jenaaj jar ippān doon ilo jota in rainin. Jenaaj jar. O Irooj Jemem ilañ, ij kaṃṃoolol eok ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn awa in kōmij itok iṃaan mejaṃ, kōmij aje wōj mour kein am ilo jota in rainin. Kajjitōk bwe kwōn jouj im pād ippām im lotok kōm ilo jota in rainin. Ilo awa in kōmij aikuj, Irooj Jemem ilañ. Elōñ men in aikuj ko raar waḷọk kōn ainikien ilo jota in rainin. Irooj Jemem ilañ, kwōn jouj im jipañ kōm, barāinwōt kake ñan kōm aolep men in aikuj kein. Meñe iban kōllaajrak ainikien ko raar waḷọk, Irooj Jemem ilañ, ak ededeḷọk aṃ reitok im loe aikuj eo an jān eo edik ñan eo erūtto ilo jota in rainin. Ain pā kein kajjojo barāinwōt raar jutak ilo jota in rainin. Ij jar kake pā kein, Irooj, bwe kwōn jouj im kake ñan er im jipañ er ilo elōñ kain wāween ko im rej aikuj eok ilo jota in rainin. Ñe ear wōr nañinmej ilo jota in, Irooj, ij jar bwe kwōn jouj im uñūr rein kajjojo ilo jota in rainin jān nañinmej kein. Barāinwōt ro nukum rej pād ettoḷọk im rej pād ilo nañinmej im barāinwōt ilo aikuj, Irooj Jemem ilañ, ij jar bwe kwōn jouj im uñūr er ilo jota in rainin. Aje wōj rein kajjojo raar kobatok ilo jota in rainin ñan am itok bwe kōmin pojak in roñjake juon naan eo epojak ñan jota in rainin. Ij kajjitōk bwe kwōn jouj im uñūr mour kein aer. Kōjerbal er im barāinwōt pād ippāer ilo jota in rainin. Ij jar kōn bōro kein kajjojo bwe kwōn jouj im uñūr er eḷaptata. Rein kajjojo im ro im rej jab maroñ in kobatok kōn utaṃwe, Irooj, ij barāinwōt kotak er ilo jota in rainin. Aje wōj jerbal eo an jota in bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan e. Irooj Jemem ilañ, ij jar kōn aolep nañinmej otemjej, mour kein, Irooj, im pā kein kajjojo. Meñe inaaj likjab jān juon, Irooj Jemem ilañ, ij aje wōj aolep aikuj kein ilo juon wōt tōroro im juon wōt bōro ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan ilo am kobatok. Kajjitōk bwe kwōn jouj im pād ippām ilo am naaj dibuk ilo iiō in 2021. Kōṃṃan bwe en juon iiō eo im kōm naaj lo aiboojoj eo aṃ im barāinwōt kōmin barāinwōt ḷapḷọk am jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata, Irooj Jemem ilañ. Aje wōj eklejia in bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan e, kaddekḷọk mour in jetōb ilo kōm kajjojo, Irooj. Pād ippān ri tōl rein aṃ bwe en ḷap aṃ kakajoor er ilo kobban iiō in ej pedotok, Irooj Jemem ilañ. Ij barāinwōt aje wōj rikaki rein jinem im jemem ilo jota in rainin kōn aikuj im ban otemjej ilo er, Irooj Jemem ilañ, en ḷapḷọk aṃ jipañ er im kakajoor er im barāinwōt kaḷapḷọk tōrerein jerbal kein aer, Irooj Jemem ilañ. Barāinwōt rein kajjojo, ri Kristian rein otemjej im armej rein aṃ ilo jota in rainin. Ij jar juon alen kōn aolep aikuj ko otemjej ilo jota in rainin. Nañinmej otemjej ilo ānbwin im barāinwōt ilo jetōb im mour kein am, Irooj, aje wōj ilo juon wōt bōro im ḷōmṇak. Ij jar āindein ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Amen. Wōn eo ej tōmak bwe ededeḷọk an Anij uñūri ilo men in aikuj eo an jota in en ba amen. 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 Ñe kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Ṃokta jān an naaj kile naan eo an jota in rainin, ña ij leḷọk ñan kōrā in rikaki in jined bwe en jouj im kōjeraaṃṃan jaba ko an jota in rainin. juon ṃōttan joñoul ko. Koṃṃool kōrā in tikōn. Ijoko jej pād ie, jen wōnṃaanḷọk im inaaj jar. Jeova Anij ḷapḷap Jemem ilañ, bar juon alen kōm kaṃṃoolol eok kōn awa ko rej jeṃḷọkḷọk jān jinoin takin aḷ eo aṃ ñan kiiō jota kōm itok iṃaan mejaṃ bar juon alen im kōṃṃane iien kabuñ in ilo jọteen in rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolep men in jeraaṃṃan otemjej kwōj kōjeraaṃṃan kōm kaki. Aṃ jab likjab ilo aṃ reitok im loe aolep men in aikuj ko am. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj rikake, kwōj rilale im rikōjparok ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok bwe kōm maroñ in bar kobatok ilo jọteen in ñan am itok bwe kōmin itok iṃaan mejaṃ kōn bōro ko būruōm, lewōj būruon kaṃṃoolol O Anij bwe kwōn kakajoor kōm bwe kōmin maroñ in likūt ijo eṃṃan tata ñan eok. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe eṃōṇōṇō eo ej leḷọk jān eo ej bōk. Im kōmij kōṇaan lewōj O Anij men ko im raar bōj am wōt kwaar kōjeraaṃṃan kōm kaki. Kwōj ba kwe eo kwōj koorḷọk ilo men otemjej. Jabdewōt eo ej eḷḷọke pein ñan jerbal eo aṃ im kōnnaan ko aṃ im pokake im kwōj ba kwōj kōjeraaṃṃan. Im kōmij kaṃṃoolol eok ilo am itok bwe kōmin lewōj joortak kein ilo jọteen in rainin im jaba wōt juon ṃōttan 10 bwe kwe eo kwōn kōjeraaṃṃan pā kein kajjojo Anij Jemem ilañ ro renaaj likūti. Ij jar bwe kwōn kōḷapḷọk tōrere in jerbal in aṃ O Anij Jemem ilañ, men kein rej wōj ñan kererakḷọk gospel eo bwe en maroñ in tōpar ro otemjej im rej jañin roñ kake ak ro rej jañin jeḷā im meḷeḷe im bōke im mour kake. Ij jar kōn ro ewōr kōṇaan ilo būrueir bwe Anij kwōn jerbal ilo mour ko aer, kōṃṃan bwe ren maroñ in jeḷā ṃool in ke kwōj kōjeraaṃṃan ro rej likūti. Ilo etan Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Amen. Okay, iban bar bōk juon iien aetok ak jenaaj leḷọk elōñ kabbokbok im karuwainene naan eo an jọteen in rainin im jenaaj leḷọk ñan tikōn in jemed eo ear pojak tok kōn naan eo an. Tikōn, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Eṃṃan, koṃṃool MC. Ekwe bar lewōj ekwe in jota ñan aolep im Happy New Year. Ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Jebar maroñ in kobatok ilo awa in, emaroñ in bar, jej pojak in bar roñjake naan in Anij ilo jọteen in rainin im ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol rikaki rein jined im jemed bwe remaroñ in bar kile eō bwe in juon eo im en bōktok naan eo adeañ ak naan eo kijed im nemād ilo jọteen in rainin. Ak eḷaptata kaṃṃoolol Anij bwe eñin jebar maroñ in jemdoon ippān doon ñan ad itok im bar roñjake naan kein an ri kwōjarjar jān Baibōḷ bok in an. Im wōn ej ṃōṇōṇō bwe epād ijin, jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in rainin. Amen. Ekwe, āinwōt ad jeḷā ilo motto ṇe ad ilo iiō in, ej koṃwin iọkwe doon. Eñin ej motto eo adeañ ilo iiō in ekāāl, koṃwin iọkwe doon. Kaṃṃoolol rikaki in jemed kōn juon motto eo eṃṃan, jemaroñ in itok im bar katak kake ilo iiō in ekāāl. Ak ej pojak in tōpar iiō in ej pedotok, iiō eo ekāāl. Ekwe ṃokta jān Anij wōnṃaanḷọk im jino katak in ad ilo jọteen in rainin, inaaj bar jen jillọk ijo jej pād ie, im ñan ej wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ ilo ad kajjitōk ippān Anij bwe en tōl kōjeañ ilo jọteen in rainin. Jen jar. Jeova Anij ḷapḷap Jemem ej ilañ, kōm kōṇaan bar juon alen itok im kōttāik kōm Irooj, kōttāik mour kein am. Im lelōñwōj eok āinwōt juon Anij eo an men otemjej. Kōm kōṇaan itok ṃaan mejaṃ Irooj, ṃoktata karreoikḷọk kōm Irooj Jisōs im kwaḷkwaḷḷọk am Irooj. Eḷaññe ear lōñ likjab in kōnono im ṃakūtkūt ko im raar jab kabuñ būruōm Irooj, kōm kōṇaan ajewōj kōm Irooj ilo jọteen in rainin. Kwōn jouj im kwaḷkwaḷḷọk am im karreoikḷọk kōm iṃaan mejaṃ Irooj. Kiiō ṃokta jān am itok ñan iien katak in am Irooj Jisōs ak naan kein kwōj pojak in kōnono ñan karijer rein nejim Irooj Jisōs ilo Kraist. Kōmij kajjitōk bwe kwōn jouj im jilkintok aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en juon rikatakin ñan kōm Irooj ilo jọteen in rainin. Jab kōn ña Irooj, ak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en juon eo en tok im kōnono ñan ibūruon kōmwōj kajjojo Irooj ilo jọteen in. Kōmij kajjitōk bwe kwōn jouj im kōpeḷḷọk lọjilñi otemjej, būruōm im ḷōmṇak ko am Irooj Jisōs ilo am naaj roñjake naan kein kōm kōṃṃan bwe kōmin meḷeḷe kōn ta kein kwōj kajjioñ in itōn kōnono ñan kōm Irooj ilo jọteen in. Bar juon alen Irooj kōmij kajjitōk kōn Jetōb in kajoor eo aṃ bwe kwōn orore mejatoto in Irooj ilo am naaj roñjake naan in, en ejjeḷọk static, en ejjeḷọk men ko im ren tok im pukot mejatoto in Irooj Jisōs. Kōnke eñin iien kein ej aṃ Irooj Jisōs. Im kōmij kōṇaan bwe en juon iien eo me eṃṃan ñan am tok im roñjake naan kein aṃ Irooj Jisōs ilo jọteen in rainin. Kōjeraaṃṃan aolep ro otemjej ro raar kobatok ilo Zoom in Irooj Jisōs im barāinwōt ro raar jab maroñ in kobatok. Kōm jeḷā bwe būrueir im ḷōmṇak ko aer rej pād ijin Irooj Jisōs, ak kōn utaṃwe ko im kōm armej kōmij jab maroñ. Kōmij kajjitōk bwe kwōn jouj im barāinwōt kōnono būrueir, kōmij kakobaik er ilo jọteen in, bar juon alen ilo Jetōb in eṃṃan Irooj Jisōs ilo jọteen in. Āindein kōmij jar ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Ekwe jenaaj wōnṃaanḷọk im katak in ñe ear kōpooj tok ñan kōjeañ, ejjab kanooj aetok. Juon katak eo ekadu, kaṃṃoolol Anij bwe eñin maroñ in juon eo me en tok im bar share naan in Anij, naan in gospel ilo jọteen in rainin. Im katak in ad ej tok jān bok in Jon 13 im 34 eoon. Ñe ewōr aṃ Baibōḷ bok, jouj im elōkḷọk ippa ñan Jon 13 im 34 eoon. Naan bar āliji tok ṃaantok ñan ad ilo jọteen in rainin ej ba koṃwin iọkwe doon. Koṃwin iọkwe doon. Ilo Jon 13, 34 eoon. Inaaj wōnṃaanḷọk im riiti tok ñan kōjeañ ilo aṃ naaj kalimjeke Baibōḷ eo aṃ, jouj im roñjake ilo aō liñōri naan kein an Anij ilo jọteen in. Im ej ba āinwōt in, ij lewōj ñan koṃ juon kien ekāāl, koṃwin iọkwe doon. Āinwōt aō iọkwe koṃ, koṃwin barāinwōt iọkwe doon. Amen. Inaaj bar āliji tok. Jon 13:34 ej ba āinwōt in, ij lewōj ñan koṃ juon kien ekāāl, koṃwin iọkwe doon. Āinwōt aō iọkwe koṃ, koṃwin barāinwōt iọkwe doon. Amen. Ekwe kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an reṃṃan. Kaṃṃoolol e kōn iọkwe in an ñan kōj armej ro an. Bwe eñin jebar maroñ in kobatok kōn iọkwe in an, ebar maroñ in kakobaiktok kōjeañ ilo jọteen in rainin. Ekwe naan kein an Anij ej lukkuun kaalikkar bwe armej ro ren iọkwe doon. Im kiiō ikōṇaan letok juon kajjitōk ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin. Jemaroñ ke kōṃṃan men in me Baibōḷ bok in ekōṇaan bwe jen kōṃṃan ak mour kake ilo mour kein ad, ak kōn mour kein ad? Jemaroñ ke iọkwe wōt doon? Eñin ikōṇaan bwe jen lukkuun kajjitōk ñan kōjeañ make ilo jọteen in. Jemaroñ ke iọkwe doon? Ekwe ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im uwaake kōj make, jen ṃoktata kōḷmānḷọkjeṇ kōn kar mej eo an Jisōs ñan kōj armej ro an. Jen kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in. Ak eṃṃanḷọk jemaroñ ke elōkḷọk ñan bok in me emakijkij ad kijoñ roñjake jān aolep rūkaḷoor ro ilo Jon 3:16. Eṃṃanḷọk jen bar elōkḷọk ñan ippān doon. Jon 3:16. Meñe jej jeḷā kōn eoon in, ak ikōṇaan bwe jen bar lale im riiti tok ippān doon ilo jọteen in. Ej ba, Jon 3:16, ej ba, bwe joñan an Anij iọkwe laḷ, ear letok Nejin eo ej make wōt, bwe jabdewōt eo ej tōmak ilo e en jab jako, ak en mour indeeo. Eñin ej iọkwe eo an Jisōs ñan armej ro doon. Amen. Kōn iọkwe eo an Anij ñan armej ro an, ekar jilkintok eo Nejin Jisōs bwe en mej im lọmọọr kōn kwe im ña. Bwe lọmọọren kwe im ña jān bōd ko ad make. jān eñtaan ko me kōj armej jen kar eñtaan ie. Jān aolepen men ko me renana jen kar iiooni. Ak kōn iọkwe eo an Jisōs ekōṃṃan bwe en tok im bōbrae kōj jān men kein. Ekar jilkintok Nejin bwe en juon eo im en tok im mej kōn kwe im ña. Amen. Ekwe jet iien ke armej, kōj armej jej etal im ṃōḷoḷọk iọkwe ko ad. Ak Anij in ad ke ejāmin jako. Eban jako iọkwe in an ñan kōj. Kōnke eñin ej ṃōttan kalliṃur ko kein me Anij ekōṇaan bwe jen mour kake im jerbal kake ilo mour kein ad. Eñin ej ṃōttan kii ko ak kien ko ñan mour kein ad. Ekōṇaan bwe jen kōjerbal iọkwe ilo men otemjej. Jemaroñ ke ālōkḷọk, jouj im bar ālōkḷọk ippa ñan 1 Korint 13, 1 ñan 8. Jet eoon ko im remaroñ in tok im kōmeḷeḷeik kōj kōn aorōkin iọkwe. 1 Korint 13 im 1 ñan 8. 1 Korint 13, 1 ñan 8. Eoon kein renaaj tok im kwaḷọk, jet eoon ko me remaroñ tok im kwaḷọk kōn aorōkin iọkwe. Im ña inaaj wōnṃaanḷọk im riiti tok ñan kōjeañ, ej ba āinwōt in. Meñe imaroñ kōnono kajin ko an armej im barāinwōt an enjeḷ ro, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, aō kōnono ej āinwōt ettōñtōñ peeḷ ak dibukun aje. Ruo, meñe eṃōj kamaroñ eō bwe in kanaan, meñe iobrak kōn jeḷāḷọkjeṇ im imeḷeḷe kōn men ko rettino otemjej, meñe joñan tōmak eo ippa emaroñ kaṃakūt toḷ ko, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjāer. Jilu eoon, meñe ij aje men ko otemjej ṃweiō ak leḷọk ānbwinnū bwe ren tile, ak ejjeḷọk iọkwe ippa, ejjeḷọk tokjān ñan eō ñan jidik. Amen. Amen. 4 eoon ej ba, iọkwe ej meanwōd im jouj, iọkwe ejjab ebbanban, ejjab kōmmejāje, ejjab juwa. Iọkwe ejjab kōṃṃan men ko rejekkar, ejjab ḷōmṇak wōt kōn e make, ejjab illulu. Iọkwe ejjab paḷ in bōro. 6 eoon, iọkwe ejjab ṃōṇōṇō kake jerọwiwi, ak ej ṃōṇōṇō kake ṃool. 7, iọkwe ejaje ebbeer, eban jako an tōmak, im an kōjatdikdik, im an kijenmej. Amen. 8, iọkwe ej pād indeeo. Ewōr naan in kanaan ak renaaj ḷat. Ewōr men in letok kōn kōnono ilo lo ko ak renaaj jeṃḷọk. Ewōr jeḷāḷọkjeṇ ak enaaj jako. Amen. Jet eoon ko reṃṃan. Ekwe eoon kein ej lukkuun kaalikkar kōn joñan aorōkin iọkwe ñan kōj armej ro. Meñe jenaaj kōṃṃan aolep men kein me eoon kein ej ba, ak āinwōt an lukkuun kaalikkar ijeṇe bwe eḷaññe ejjeḷọk iọkwe ippād, ekwe lale ṃōk ilo sentence ṇe āliktata ej ba ta, ejjeḷọk tokjān ñan eō jidik. Ejjeḷọk tokjān ñan eō jidik. Im ikōṇaan kōmejetok ñan kōjeañ bar juon alen ilo jota in rainin. Meñe kōj eo im jej ba jej iọkwe Anij, ak jejjab iọkwe ro jet, jejjab iọkwe ro nukud im ro ṃōttad, ro jeid im jatid. Ekwe ejjeḷọk tokjān ñan e ñan jidik. Eñṇe ilo naan ṇe an āliktata. Ej ba ejjeḷọk ñan e jidik. Im ej lukkuun bar kaalikkar ilo ejja bok in wōt, ilo 1 Korint, ak kōjeañ naaj wōnṃaanwōj wōt ñan 13 eoon. 1 Korint 13 im 13 eoon. Eṃṃan jemaroñ ke ālōkḷọk ñan eoon in. 13 im 13 eoon. Paul ej ba ilo eoon kein, ej ba āinwōt in. Innām men kein wōt jilu rej pād, tōmak, kōjatdikdik, im iọkwe. Men ko kein, kien ko jilu kein rej pād tok ñan kōj. Tōmak, kōjatdikdik, im iọkwe. Im ej ba ta ilo ijeṇe ilo naan ṇe āliktata ej ba, im eo eḷaptata iaer ej iọkwe. Iọkwe. Iọkwe ej kūtbuuj men otemjej. Iọkwe ej kūtbuuj aolep men ko reṃṃan. Im ewōr jete ej errā ippa ilo jota in rainin, jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jota in. Ekwe armej ro an Anij, jen mour kōn kien in me eṃōj letok bwe jen mour kake. Jen jili ilo mour ko ad im kōṃṃan bwe en juon jemān ñan mour kein ad. Jen kōṃṃan bwe en juon tool ak en juon kein tariṇae ñan mour ko ad. Kōnke eṃōj ad lukkuun kaṃoole im lo ilo naan kein an Jisōs ilo Baibōḷ bok in bwe eḷaññe jenaaj kōṃṃan jerbal ko ad ak eḷaññe ejjeḷọk iọkwe ipped, ekwe ejjeḷọk tokjān men kein, ejjeḷọk tokjān jabdewōt. Ejjeḷọk tokjān kaṇe. Meḷeḷein bwe ej juon iọkwe eo emej. Amen. Jej aikuj iọkwe eo me ewāmourur. Āinwōt juon wūt eo me eḷọkten mejḷọk im jej wūttidikdiki kōn dān, ebar wāmourur im kajoor im jutak im pen kijiñeñe. Ekwe ejjeḷọk oktak jān mour kein ad. Eḷaññe jej eñjake im eñjake an dikḷọk iọkwe kein ipped, ekwe kiiō in bwe jen jar. Kajjitōk bwe en lutōk an Jetōb Kwōjarjar ñan ipped bwe en bar kakajoor kōj im bar kakijiñeiki kōj ilo ad jerbal ñan e. Bwe jen ettōr wōt ilo iaḷ in me ej kōṇaan bwe jen ettōr ñan. Jar ñan e im kajjitōk bwe en jipañ eok. Kōnke e wōt emaroñ men otemjej. E wōt ej ṃool eo. Āinwōt an lukkuun kaalikkar ilo bok in Jon 16 eoon, im make ej kar kijoñ bar roñjake naan kein bwe ej iaḷ eo, ṃool eo, im mour eo. Ejjeḷọk eṇ enaaj ilọk ñan ippān Jema eḷaññe ejjab kōn ña. Eñin ej iọkwe eo an Jisōs. Ekwe iọkwe eo ad emaroñ in kōṃṃan bwe jen ilọk ñan ippān Jemed eo im ej kōttar armej ro an. Joñan Jisōs kar iọkwe, joñan Jisōs iọkwe kwe im ña, ekar kalliṃur ṃokta jān an kar ilọk. Ekar ba, inaaj ilọk im kōpooj ijo jikimi. Ekwe wōn kōj bwe Irooj en ilọk im kōpooj jikid? Ak kōn iọkwe in an ekōṃṃan bwe meñe kar juon eo im elukkuun utiej, ak ekar kajekdọọn im kōjerbal iọkwe in ñan armej ro doon. Ej ba inaaj ilọk im kōpooj ijo jikimi. Meḷeḷein bwe Jisōs ej kōtmāne bwe kwe im ña en pād ilo ijo me ej kōṇaan bwe jen pād ie. Jisōs ej kōtmāne bwe kwe im ña en tōpar ilo aelōñ in Kiiñ eo an im ej ṇa etan paradise. Im ej baj eṃṃan naan in paradise. Jej jeḷā bwe paradise ej jutak kōn aolep men ko reṃṃan, aiboojoj, lañlōñ, ṃōṇōṇō jān raan ñan raan. Amen. Bwe kōn an Anij iọkwe kwe im ña, ekar jilkintok juon ad Ri-lọmọọr. Iọkwe doon āinwōt an Jisōs iọkwe kwe im ña. Iọkwe ro nukum im ro ṃōttaṃ āinwōt aṃ iọkwe eok make. Im men eo eḷaptata ej ṃōttan kien in eḷap, ej iọkwe Irooj ad Anij. Im ejjab ba iọkwe wōt Irooj ad Anij, ak ej ba iọkwe Irooj ad Anij kōn aolepen būruod, kōn aolepen ad, im kōn aolepen ad ḷōḷātāt. Amen. Eñin ej kien eo eḷaptata im aorōk tata in ñan mour kein ad. Anij ṃoktata ilo mour ko ad. Im eḷap ad kaṃṃoolol bwe ilo naan kein an ej barāinwōt ba bwe ejjeḷọk men eṇ emaroñ tok im kōjepel kōj jān iọkwe eo an Kraist. Ejjeḷọk men eṇ emaroñ tok im kōjepel kōj jān iọkwe eo an Kraist. Eo enaaj wōr iọkwe ippān, ekwe enaaj pokake kien ko an Anij. Jen jab iọkwe wōt ro rej iọkwe kōj, ak jen barāinwōt im en ḷapḷọk wōt ad iọkwe ro rej kōjdate kōj. Jen kōṃṃan bwe iiō in 2021 en juon iiō in iọkwe doon. Juon iiō in jemaroñ in kōjerbale tool in raan otemjej ilo aolepen iiō in ekāāl. Eḷaññe ekar dik iọkwe ko ad ilo kar iiō 2020, ekwe jen kōṃṃan oktak ilo iiō in ekāāl. Ilo ad kōṃṃan bwe iọkwe en juon jemān ak en juon routine ñan mour ko ad ilo raan otemjej. Iọkwe enaaj ipertok elōñ men ko reṃṃan ñan mour ko ad. Im tōmak men in jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Iọkwe in ej tok jān mej eo an Kraist. Im kōn mej eo an, ekōṃṃan bwe kwe im ña en pād ilowaan, ak pād ilowaan ṃōko ṃōd rainin. Ak mour ñan rainin. Im rainin jen iọkwe doon āinwōt an kar iọkwe kōj. Ak āinwōt an iọkwe kōj. Iọkwe ke ejjab itok jān ri kōjdat eo, āinwōt jelukkuun meḷeḷe. Ak ej itok jān Anij. Im ej barāinwōt lukkuun kaalikkar ilo jebta in ad ilo jọteen in rainin. Ejja jebta in ilo Jon 13:35 eoon. Elukkuun bar kōmeḷeḷe jeṇe ej ba, eḷaññe koṃij iọkwe doon, innām aolep renaaj jeḷā bwe koṃij ri kaḷoora. Eḷaññe koṃij iọkwe doon, innām aolep renaaj jeḷā bwe koṃij ri kaḷoora. Kōnke kōj armej ro an Anij, jet ro jej waanjoñak ñan armej ro. Jej ri waanjoñak. Armej renaaj jeḷā kajjier eḷaññe tool in enaaj pād ippād. Renaaj ṃōṇōṇō ippād eḷaññe jenaaj kōnono eṃṃan ñan ro jet. Kōṃṃan eṃṃan ñan ro jet. Im ilo naan kein an Jisōs make ej ba bwe jen jab ṃōk in kōṃṃan eṃṃan ñan doon. Im ejjeḷọk oktak jān naan in ad ilo jọteen in rainin bwe jen jab ṃōk in iọkwe doon. Jen depdep wōt ilo iọkwe in me Irooj ear kōjeraaṃṃan kōj kake. Kōnke jabdewōt eo ej iọkwe, ej nejin Anij, im ejeḷā Anij. Amen. Ej nejin Anij, im ejeḷā Anij. Im wāween dein an Anij kar kwaḷọk iọkwe eo an ñan kōj. Ear jilkintok Nejin eo ej make wōt ñan laḷ in, bwe jen maroñ mour kōn e, ak jen maroñ in mour ilo e. Iọkwe eo an ekar jilkintok Nejin bwe en iaḷ in joḷọk jerọwiwi ko ad otemjej. Ñe ear jab kōn iọkwe eo an, jeban kar tōpar rainin. Ak kōn iọkwe eo an, ekōṃṃan bwe kōj jen bar jemdoon ippān doon, im ṃōṇōṇō ippān doon, im koba ippān doon ilo jọteen in rainin. Iọkwe eo an ekōṃṃan bwe jen tōpar tok ilo iiō in 2021. Ekwe armej ro an Anij, eḷaññe jej iọkwe doon, ekwe Anij ej pād ippād. Im ej ba enaaj ḷapḷọk an kōweeppānḷọk an iọkwe ilo kōj. Ekar jilkintok an Jetōb bwe en mour ilo kōj, bwe en juon ri jipañ ñan kōj. Ekwe āinwōt aō kar ba ṃoktaḷọk ilo iien jerbal in bwe katak in ñe ear kōpooj tok ñan kōjeañ ekanooj kadu, ak joḷọk aō bōd ñe ekadu, ak kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in bar juon eo ṃōttami im maroñ in tok im share naan in Anij ilo jọteen in rainin. Ak ikōṇaan kōjeṃḷọk katak in ad ilo bok in 1 Jon 4, jenaaj riiti 16 ñan 21 eoon. Ikōṇaan bwe jen jouj im elōkḷọk ñan 1 Jon 4 jebta 16 ñan 21. 1 Jon 4, 16 ñan 21. Eo enaaj kōjeṃḷọk katak in ad ilo jọteen in rainin. 4:16 ñan 21. Eṃōj aṃ loe, jouj im kallimjeke ilo aō naaj riiti tok ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin. Ej ba āinwōt in, innām kōj make, jej jeḷā im tōmak iọkwe eo an Anij ej iọkwe kōj kake. Anij iọkwe, innām jabdewōt eo ej mour ilo iọkwe, ej mour ilo Anij. Im Anij ej mour ilo e. Eñin unin bwe iọkwe en weeppānḷọk ilo kōj, bwe jen maroñ in peran ilo raan in ekajet eo, kōnke ad mour ilo laḷ in ejja āinwōt eo an Kraist. 18, ejjeḷọk mijak ilo iọkwe, bwe yokwe eo eweeppān ej joḷọk aolep mijak. Innām yokwe ej jañin weeppān ippān armej eo emijak, bwe mijak ej rejetan kaje. Jej yokwe kōnke Anij ear yokwe kōj ṃokta. Eḷaññe juon armej ej ba, ij yokwe Anij, ak ej dike jein ak jatin, ej ri-riab. Bwe eban yokwe Anij eo ejañin loe. Eḷaññe ejjab yokwe jein ak jatin eo eṃōj an loe, innām eñin kien eo Kraist ear letok ñan kōj. Eo ej yokwe Anij, en barāinwōt yokwe jein ak jatin. Amen. En barāinwōt yokwe jein ak jatin. Jen lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn sentence ṇe āliktata. Eo ej yokwe Anij, en barāinwōt yokwe jein ak jatin. Elukkuun kaalikkar ilo naan kein an. Jeban yokwe juon wōt im jab yokwe eo juon. Elukkuun kaalikkar ilo eoon kein bwe eḷaññe kwōj yokwe Anij, ekwe kwōn barāinwōt yokwe ro jeim ak ro jatim. Ewōr jete ej errā ippān ilo jọteen in, jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Kaṃṃoolol Irooj kōn yokwe in an. Eñin jebar maroñ in kobatok ippān doon. Ekwe ikōṇaan bar āliji tok motto ṇe ad ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol rikaki in jemed kōn juon motto elukkuun eṃṃan. Ej ba, koṃwin yokwe doon. Koṃwin yokwe doon. Ekwe eñin ej jeṃḷọkin katak eo aō ilo jọteen in rainin. Joḷọk aō bōd bwe ekadu ak kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in bar share tok naan in Anij ilo jọteen in rainin im emaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ilo aō leḷọk iien in ñan rikaki in jemed ilo jọteen in rainin. Ṃool rikaki. Amen. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kaṃṃoolol Anij kōn ri kōnono ilo jọteen in rainin. Ear bōktok naan eo an Irooj, āinwōt ear bwilik ṃaan jar ṃaan iiō in adeañ, ñan motto eo ṇe ej koṃwin yokwe doon. Barāinwōt kaṃṃoolol MC in ekar tōl eo ilo nōbar. Im naan kein an Anij ej jet naan ko eḷap aer eṃṃan. Jet naan ko remaroñ in, rej kōmeram ḷōmṇak ko ad im būruod iien otemjej. Im bōktok kōj ṃaan mejān Irooj. Im kaṃṃoolol kōn elōñ naan ko jaar roñjaki āinwōt ilo naan in adeañ ilo Jon 13 im 34 eoon ij bar riiti ej ba, ij lewōj ñan koṃ juon kien ekāāl. Kien ekāāl. Meḷeḷein, eḷaññe jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ kar kalliṃur ṃokta im kien Moses, ejjañin kar wōr, ak naan in yokwe ejjañin kar ekkejel ilo kien ko 10. Ak Jisōs ekar itok kōḷaaktok ruo men ko eḷap aer aorōk. Im nōṃba 1, āinwōt kien in ekāāl ej koṃwin yokwe doon. Im kaṃṃoolol Anij kōn kien in, juon iaan kien ko me elukkuun ḷap an kajoor. Im ej juon kien eo ej kabuñbūruon Anij eḷaññe jenaaj yokwe doon. Āinwōt elōñ point ko jaar roñjaki ilo bok in Gospel Jon 3 jebta 16, elukkuun kaalikkar kōn yokwe an Anij ñan kōj, ekar jilkintok Nejin eo ejitōnbōro, Nejin eo emake wōt, Nejin eo ear keotak im letok kwaḷọk juon yokwe eḷap ñan kōj bwe armej ren maroñ in bōk lọmọọr. Im jaar roñ bwe Paul ej bar kōnono ilo 1 Korint 13, 1 ñan 8 im 13 barāinwōt, ej lukkuun kwaḷọk kōn yokwe. Ñe ejjeḷọk yokwe, ekwe ejjeḷọk tokjā. Im yokwe ej men eo eḷap, ḷaptata an aorōk im eḷap tokjān jān kōjatdikdik im tōmak. Emaroñ in lōñ tōmak ko rekajoor ilo kōj. Im emaroñ wōr juon men kwōj lukkuun kōjatdikdik kake im tōmak bwe enaaj waḷọk. Ak ñe ejjeḷọk yokwe, ekwe ejjeḷọk tokjā. Im jaar roñ ilo 4 eoon laḷ wōt jaar lukkuun roñ bwe yokwe ej bōktok elōñ men ko reṃṃan. Im ej kepaaktok būruod, kepaaktok būruon Irooj ñan mour kein ad. Im elōñ point ko iar roñjake bwe yokwe ej kalbububo jerọwiwi otemjej. Yokwe ej irooj kōn aolep, ej irooj ilo būruod. Eḷaññe elōñ yokwe, ekwe kōn aolepen ad kajoor, eḷaññe jej yokwe Irooj kōn aolepen būruod, kōn aolepen ad ḷoḷātāt, im kōn aolepen ad kajoor. Meḷeḷein, ñe kwōj yokwe Irooj kōn aolepen būruōṃ, Ekwe, total in būruōm, lukkuun aolepen, ekkā im aolepen. Ak im iọkwe ej juon men eo ej bōktok ejjeḷọk mijak barāinwōt ilo mour ko ad. Kaṃṃoolol Anij. Im ej ba iọkwe ejaje ṃōk in kōṃṃan eṃṃan. Ewōr iọkwe ilo mour eo an, eban jako an kōṃṃan eṃṃan. Enaaj kōṃṃan eṃṃan iien otemjej, meñe enaaj ioon elōñ men ko reppen. Iọkwe Anij ej lukkuun kaalikkar ke meḷeḷein ad iọkwe Anij, ej kwaḷọk ke jejeḷā Anij. Jaar roñjake ilo 1 Jon 4:16 ñan 21. Im eṃṃan eoon jeṇe āliktata, ej ba, eo ej iọkwe Anij, en barāinwōt iọkwe jein im jatin. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Eñin ej naan eo ad eñin ej ilo 2021. Jen iọkwe doon. Ijellọkin ad iọkwe Anij, jen iọkwe doon. Eḷmān Anij iọkwe Anij, ke ejjab iọkwe ro jeiū im jatū, ro nukū, ro jera im etta, im armej otemjej. Jej aikuj iọkwe armej otemjej. Kōnke ñe ewōr iọkwe ippād wōj, armej ro ilikin renaaj reitok im kallimjek kōj, im renaaj jeḷā ke kōj ri kaḷoran Kraist. Kaṃṃoolol Anij. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Jouj im jar, im naaj bar kōjepḷaakḷọk ñan MC eo bwe en bōktok jeṃḷọkin iien in. Ña ij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo jọteen in kōn juon naan eṃṃan. Koṃṃool kōn motto in ilo jọteen in rainin, koṃwin iọkwe doon. Im Irooj ña ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn jouj im kaḷapḷọk iọkwe ilo mour kein am. Bwe en ḷapḷọk am iọkwe doon, kōnke iọkwe ej kalbubuik jerọwiwi im nana otemjej. Im iọkwe ej letok men ko reṃṃan. Ña ij jar O Anij Jemem ilañ, kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ñan rein kajjojo raar roñjake naan eo aṃ. Im koṃṃool kōn naan in kōnke naan eo aṃ enaaj ilọk im lo ijo jikin. Im koṃṃool kōn naan in kōnke ej juon naan eo emour, ej jerbal im āinwōt ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Im Irooj kwōlukkuun eṃṃool kōn ri karijeraṃ eo ear bōktok naan eo aṃ, kajjitōk ilo etan Jisōs bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃane, kōjeraaṃṃan tōrerein an Irooj. Kōṃṃan bwe en juon eo en ḷapḷọk an kwaḷọk kōn gospel eo aṃ, im kōjeraaṃṃan ilo men otemjej. Barāinwōt MC eo ekar bōktok naan eo aṃ, ekar tōl kōm ilo nōbar Irooj. Ña ij jar im kajjitōk barāinwōt bwe kwōn kaḷapḷọk tōrerein am kōjeraaṃṃan mour in an Irooj, im kōjeraaṃṃan tōrerein. Koṃṃool kōn family in aer, kōjeraaṃṃan family in aer Irooj. Ajri ro nejier barāinwōt. Kōjeraaṃṃan kōmwōj kajjojo bar juon alen ilo am kar roñjake naan in eṃṃan Irooj. Koṃwin iọkwe doon. Ilowaan 2021, Anij ña ij jar im kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ilo etan Jisōs. Bwe en tōl būruōm im ḷōmṇak ko am. Bwe en letok iọkwe, kōmin lutōkḷọk kōn iọkwe eo Anij. Ilo am iọkwe eok kōmin iọkwe armej otemjej. Irooj ña ij jar im kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ñan mour in am. Bar juon alen, kwōlukkuun eṃṃool. Ilo etan Jisōs ña ij jar im ba koṃṃool. Amen. Ekwe, inaaj leḷọk ñan MC eo bwe en bōktok jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool Jisōs. Amen. Koṃṃool rikaki. Kōn aṃ maroñ in bar letok iien in bwe jen maroñ in bōktok jeṃḷọkin in. Ijo jej pād ie, jen leḷọk ñan music bwe en letok juon ainikien eo. Jenaaj al juon al ilo ad itok im kōjeṃḷọk iien in ad ippān Anij. Amen. Ijo kwōj pād ie, jen wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōjeṃḷọk in ad kōṇaan. Jen jar. Irooj Jemem ilañ, ij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn juon naan eṃṃan ilo am kar roñjake im katak kake ilo jọteen in rainin Irooj. Koṃṃool kōn karijeraṃ im ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan. Eḷaptata kōm kajjojo kōm ar roñjake ilo jọteen in rainin. Kōṃṃan bwe kōmin bōke im mour kake ilo jọteen in rainin. Ilo am naaj jepḷaak jān ijin Irooj Jemem ilañ, ijaje wōj mour kein am bwe kwōn jouj im pād ippaṃ im barāinwōt katakin kōm Irooj Jemem ilañ ilo jọteen in rainin. Jetōb en liboorore kōm kajjojo im barāinwōt aje wōj kōm ilo am naaj ilọk jān ijin Irooj, kwōn jouj im kōrwaan kōm. Pād ippaṃ ilo am naaj kiki aenōṃṃan Irooj im barāinwōt ilo am naaj pojak in celebrate iiō in im itōn pojak in pedotok Irooj Jemem ilañ. Aje wōj 2021 bwe en juon iiō eo me en ḷapḷọk aṃ ṃadṃōd ilo mour kein am ñan jerbal in aṃ Irooj Jemem ilañ. Ij jar kōn mour kein kajjojo ro raar kobatok jān ijoko ettoḷọk Irooj, kwōn jouj im pād ippem kajjojo. Meñe elōñ ṃail ko rettoḷọk ikōtaṃ Irooj Jemem ilañ, kwōj pād ijoko jabdewōt kōmij pād ie Irooj. Naan eo aṃ en pād ippem im mour ilo jọteen in rainin, kōmin bōke im mour kake Irooj Jisōs. Ij jar juon alen ilo am naaj jepelōklōk jān ijin Irooj Jemem ilañ, kwōn jouj im kōjeraaṃṃan mour kein kajjojo jān eo edik ñan eo erūtto, baaṃle kein kajjojo ilo jọteen in rainin. Ij jar āindein ilo etaṃ Jisōs im ba koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj. Eṃṃan jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Ṃōttan wōt juon, ruo, jilu. Jilutōk awa bwe en iien countdown. Eṃōj. Jenaaj bar jepelḷọk jān doon im bar kobatok ilo 11 awa, 11 jimattan. Bwe jen countdown ippān doon im kōjeraaṃṃan doon ilo jota ilo naaj iien countdown ṇe. Kōpooj ṃōñā eo kijem im ṃōñā jān kiiō wōnṃaanḷọk im jab full ṃōñā bwe kwōnaaj mejki. Kwōnaaj ḷak mat im bōblọj eo im kojak im ḷak ettoñ iñak. Kwōnaaj jerata. Kwōban ioon kōjeraaṃṃan eo ilo lukkuun buñūn in. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, eḷap ad jeraaṃṃan kōn juon naan jaar roñjake im jejeraaṃṃan kōn ro raar tilik, bōktok, bwilik iien jerbal in adeañ kōn juon mato eṃṃantata. Iọkwe doon, koṃwin iọkwe doon. Jisōs ear iọkwe kōj. Jemān ekar iọkwe kōj. Jetōb Kwōjarjar ej iọkwe kōj. Im ilo raan eo ilju jota, bar 7 awa, jenaaj kobatok. Ej raan eo kein karuo, jota eo kein karuo, jerbal iiō. Im head deacon ṇe adeañ, im kōrā in deacon eo renaaj bōk raan eo ilju. Im Jādede, kōrā in rikaki enaaj bōktok naan eo an Jādede. Im Jaja enaaj, juon iaan chair in, Jaja enaaj wōnṃaanḷọk im MC. Im Sunday, ekwe, jibboñ jota, jenaaj kōṃṃane jibboñ ilo 10 awa jimattan, 10 awa jejjet, ilo Zoom, ilo kapijuknen, im ḷak jota, 4 jimattan, jenaaj kōṃṃane ilo ṃōn jar eṇ. Kajjitōk ippān aolep bwe jenaaj kobatok ilo ṃōn jar eṇ. Meñe Zoom in enaaj wōnṃaanḷọk wōt im peḷḷọk, ak ij kajjitōk ippān jabdewōt eo ejjeḷọk an utaṃwe, im ejjab apañ kōn wa, jouj im naaj itok ñan ṃōn jar eṇ, jouj im kōjeṃḷọk. Im enaaj bōlen raan kein ñe ewōr iien ami eañ naaj ekkatak, keememej jab ruṃwij ñan 7 awa. MC eo enaaj wōnṃaanḷọk wōt, im ri kōjañjañ ro, ro renaaj tilik ilo nōbar, ewōr tikōn raṇ rej kōjañjañ ñan kōjeañ. Jab ruṃwij ñan iien jar, ro rej bōk kuṇaer im kōj kajjojo. Ñe ewōr ami eañ katak, ewōr kōṃṃane ilo awa kaṇe me koṃ maroñ kōṃṃane im ṃōkaj ñan iien jar. Im ilo 9 raan Jādede in laḷ, ña inaaj bōktok, kōmro naaj bōktok rikaki ro jemed, jined jemed, rikaki Reverend Will im Carmen, renaaj itok im jokwe ijin ippād ṃae Sunday eṇ, 10 raan, renaaj bōk aolepen 10 raan eṇ im tilikjeañ ilo naan eo an Irooj. Im ilo 10 raan ṇe, enaaj iien kōjeraaṃṃan ri tōl. Kwōjeḷā Jabōt in, jeṃḷọkin naaj jar in jibboñ ṇe an Jabōt in kiiō, jerbal iiō ṇe, ālikin ṇe service ṇe ke, jenaaj kōṃṃane kāālel eo an eklejia, board an eklejia. Im kajjitōk ippān aolep ro rej bōk eddoon department. Im kajjitōk bwe koṃwin kōṃṃane kāālel eo ami ṃokta jān 10 raan, bwe enaaj iien kapit. Kwōjeḷā ñe eṃōj kāālel im kwōjab kōṃṃane kāālel eo aṃ, ekwe ijaje jenaaj bar kōṃṃan ñāāt. Im eḷap ad jeraaṃṃan bwe rikaki ro reḷḷap ṇe an General Council renaaj kōṃṃane iien kōjeraaṃṃan ṇe. Ekwe, iba bwe aolep meḷeḷe ilo jota in rainin. Jen bar leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Ekwe, epeḷḷọk ruum ṇe ñan aolep. Jenaaj kōttar an aolep diwōjḷọk im 11, kein inaaj peḷḷọk ilo 11 jimattan. 11 jimattan. Im jenaaj bar kobatok ippān doon. Ak emaroñ peḷḷọk wōt ñe men eo emaroñ wōnṃaanḷọk wōt ñe eban make kune. Ekwe eṃṃan. Mute telephone ko ami, koṃ bwebwenato kōjeraaṃṃan doon ilo rainin. Kōṃṃan kijeek. Ke jeraaṃṃan bar lo kōj kiiō ḷọk. Jeraaṃṃan. Ate. Hello, sister. Kōkwe ñe ke āinwōt ña iwōj etan kakiḷọk kwe. Mighty, mighty. Jorrāān ñe kwe.